Ia, viia le Atua, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua taitai mai lo outou soifua, ia ua maua foi lenei avanoa i luga o peau galugalu o le ea tatou te toe fesilafai ai, tulaga foi o le tatou polokalame, ia o le manaia o le manava o galuega. Faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Alii, ia o lo o faapea ona malutia pea lou soifua, ia aemaise foi si ou ola vaivai. Ia, a o tatou i ai i tulaga foi o tiute ma faiva e pei ona valaauina ai tatou e le Atua. Faatalofa atu i le susu o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Malo le tautua, malo fai o le faiva i tulaga foi e pei ona valaauina ai lo outou soifua. Faafeiloai atu ai foi i nai tama ma nai tina matutua i totonu o maota ma laoa, ia, totonu foi o maota gasegase o e o lo o faapea ona faataotolia foi le falaefu, ia tulaga foi o le i ai mai o le tino, ia faatalofa atu ma faafeiloai atu le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega i lenei afiafi. Faafeiloai atu ai foi i le au nofo fale po o i latou foi o lo o faapea ona i ai foi i tulaga o gasesega o taumafataga foi aua le aiga, ia tausiga foi o nai matua, ia faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou. Suafa manumalo o Iesu Keriso e faatalofa atu ai. Faapito foi le faatalofa i lenei itula afiafi, susuga i le Faatonu, lau Susuga Mikaele Bretta, ia ma si ou faletua, ia faatalofa atu. Malo le auauna i le Atua ma lana talalelei i le aso ma le aso. Ia le mamalu lautele o le tatou au faatuatua ua mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi, ou te faafeiloai ma faatalofa atu i le suafa o Iesu. O le a ou faia se tatalo, ia e amata ai foi le tatou polokalame o le manaia o le manava o galuega i lenei foi aso Gafua. Matou viia oe lo matou Tama o lau Afio Ao le Atua o lo o i ai le atoatoa o mea sili ma mea lelei uma. O lau taitaiga lea le Alii e ua e taitai mai ai lo matou ola, ia ua aulia manuia lenei foi vaega o lenei amataga o lenei vaiaso. Faafetai i le soifua laulelei, le ola ma le malosi ua e foai mo i matou. Faafetai i lau faamalologa i o matou tino, aemaise foi le pai mai o lou Agaga Paia ma e musuia o matou loto i savali ma mea lelei mai ia te oe. Taitai ma tapasa ai la matou folauga auauna ia te oe i le aso ma le aso. Matou te viia ai pea lau afio, aua ana le seanoa oe lo matou Atua, e i ai lava faafitauli e fetaiai ma i matou i luga o le ala. A ua e taitai filemu mai lo matou ola, ia ua matagofie lenei foi vaega o le aso. O ai foi nisi o lo o faapea ona i ai mafatiaga o le tino, mai o le tino, ia aemaise foi o ni manua faaleagaga ona o auaunaga, ia avea lau upu le Atua ma auala e toe talaia ai nei noataga o lo o faapea ona saisaitia ai o matou mafaufau, ia ae faasaoloto i matou, matou te iloa ai lou finagalo le Alii e mo i matou. Ia, tatalo ia te oe, ta galulue ma lau afio, faauu mai ia te au, faauu foi le Alii e i le faalogologo a lau fanau. Ia, faaiu lava mea uma i le manuia, ia ae faafoi le viiga ia te oe ona o Iesu Keriso lo matou Faaola. O lona lava suafa ua matou ole atu ai nei. Amene. Amene. Viia le Alii. Sina tala o le tau i totonu o le matou aiga i Wellington. Matagofie le vevela o le la lenei aso. Vaavaai atu foi i tulaga o le fegasoloai o ao, ia ua matua leai se ao e faalavelave i le malaga a le la. Ia, o lo o matagofie ai le matou aiga i Wellington, ia aemaise ai foi, ia o matou lea e nonofo i luga o le atu mauga, ia ua atili ai le matagofie o le mauga. Le ila o le atu mauga, ia ma tulaga o le a foi nei o le lanu lauava o atumauga o Wainui, ia ua matagofie ona o le taitaiga ma le alofa tunoa o le tatou Matai i le lagi. Ia le Alii, ae o le a tatou vaavaai atu i sina upu i lenei afiafi, e fai foi ma se faamalosiau mo tatou, ia o tatou i ai i lenei afiafi i feau ma galuega, tiute ma faiva, tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega. Ia, o le a tatou vaavaai sina tusi aumai ai sina faamalosi mo i tatou. Tau e silasila mai luga o le tatou screen, ia o le tatou savali lena i lenei afiafi. O le Ioane 6. Ia lona fuaiupu e 68. Ioane 6 lona fuaiupu e 68. Ia, lea o le a ou faitauina e aumai ai sina savali mo i tatou. I manaia le faitau a toa atu o le parakalafa. 66 e tau atu i le fuaiupu lena e 70. Faafofoga maia i upu filifilia mai le Afioga Paia a le Atua. Talu ai ua o ese isi o ona soo e toatele i tua, ae le i toe feoai i latou ma ia. Ona faapea atu lea o Iesu i le 12, Pe tou te fia o ese foi? Ona tali mai lea o Simona Peteru ia te ia, Le Alii e, a matou o ea ia te ai, o ia te oe upu o le ola e faavavau. Ua matou talitonu ma ua matou iloa, o oe o le Keriso, o le Alo o le Atua soifua. Ua tali atu Iesu ia te i latou, Na ou le filifilia ea outou e 12, a o le tasi o outou, o le tiapolo ia. Ia ma le fuaiupu lena e 71, ua fetalai atu ai o ia iā Iuta le atalii o Simona le Sekara, auā o ia o le a na faalataina o ia, o le tasi foi lea o le 12. Ia le Atua. O le isi lea tusi e ese le tele o ona fuaiupu tusitusiga a Ioane e pei ona i ai le tatou tusi faitau. E ese le tele o ona fuaiupu, na e 71 fuaiupu o le tusi. Ona e eseese foi vaega o lo o momoli mai totonu o le Tusi Paia, o le mataupu lenei, o tala e eseese i mea na tutupu. Manatua o lea ua fetuliai solo e le au e le motu o tagata Iesu ma i le fia faalogologo na oo lava i le taimi na fafaga ai le motu o tagata i le vao. I ai lava le motu o tagata faalogologo ma fetulituliai solo Iesu i vaega e lea na oo lava foi ina fai ai Iesu, tou te le o mulimuli mai ia te au ona o lo outou fia aai faaleagaga, ae o meaai o le tino lena tou te mulimuli mai ai, aua leaga lea sa tou matau ma tou molimauina ia le faailoga po o le vavega lea na tupu, lea na fafagaina ai le 5000 o tagata. Mai lea o le tala a Iesu, tou te le o mulimuli mai la ia te au ona o lo outou fia faalogologo i Afioga Paia a le Atua, a o lo outou mulimuli mai ona pe fia fai foi se isi taumafataga o le a tou, e ala ai ona tou toe mulimuli mai. A o meaai la tou te naunau i ai, o meaai e pala, o meaai o le tino. A o le areto lea ou te taumafai e momoli atu, o au nei o le areto o le ola. Na e kava mai uma i totonu lena le tatou mataupu lena. O le taimi la na mention pe na faata atu ai e Iesu o ia o le areto o le ola, o i loa na amata ai ona nunumi mafaufau o le motu o tagata. Ina ua faata atu e Iesu o ia o le areto o le ola, o le areto na alu ifo mai le lagi. Na aai outou tama i le manai e na oti. Ae peitai ia se tasi e ai i lenei areto, e ola o ia e oo lava i le faavavau. Amata loa ona nunumi mafaufau o le motu o tagata. Amata ona feupuai fai mai, e faafefea ona fai mai lenei tagata o ia o le areto o le ola, o ia o le areto na alu ifo mai le lagi. Tatou te iloa lelei lava le tagata lea, o le atalii o Iosefa, tama a Maria, tatou te iloa lelei ona matua. Ae faafefea ona fai mai o ia o le areto o le ola? Ia ua amata ai loa la ona feteeteenai manatu ma lagona o le au motu o tagata, ona ua fai mai Iesu, o ia o le areto na alu ifo mai le lagi. Mai o se ai lona tino, e ola o ia e oo lava i le faavavau. O i ina la lea ua amata ai loa ona feteenai manatu ma lagona o le motu o tagata. E iu lava foi ina toe faalogo atu tagata ua pei ua faaopoopo mai le isi vaega i luga o le faamatalaga, a, fetalaiga a Iesu. O le ai i lona, i lona tino ma inu i lona toto. A, o le ai i lou tino ma inu i lou toto, ua ia te ia le ola e faavavau. Ou te faatuina foi o ia i le aso gataaga, auā o lou tino o le meaai moni, o le, o le mea e ai moni lea, o lou toto foi o le mea e inu moni lea. O le ai i lou tino ma inu i lou toto, e tumau o ia ia te au, o au foi ia te ia. Fetalaiga la ia a Iesu, ua amata ona feteenai ai manatu ma lagona o tagata. Tusa ua uma ai foi i i ma le fia aai o i latou ia na taumulimuli ia Iesu ona o le fia fai o se vavega. Faapea ai toe fai foi se isi vavega. Ia ae faalogo atu, ua ese le meaai lea ua talanoa mai ai Iesu. Aleluia. Ia le Alii, a, mai lea o se, o le tatou autu i lenei afiafi, o le filifiliga saoloto. O le uiga o le filifiliga e te taumulimuli ai pea ma e alu ai pea e te taumulimuli ia Iesu seia oo lava i le tini. Ia pe te filifili foi e te alu ese ua lava lea auaunaga. Ua e le fia faalogologo foi ia Iesu ma ana aoaoga. Aleluia. Aua foi la ina ua vaai atu Iesu ua amata ona muimui tagata i lana faamatalaga lea na fai atu. Haleluia. Ua amata ona feupuai tagata. Ia na iu lava lea na vaai atu ua tapeape taitoatasi. Vaai atu ua alu atu lea, alu atu lea, ma o atu ai lava ua le toe foi mai. Fai atu loa lea o Iesu i ona ausoo, Ae alii outou, a, tou te fia o foi ma outou. Sau le tali a Peteru, lea sa fai ma tatou matua, fuaiupu filifilia o lenei afiafi, Iesu, o ai a matou o i ai? O ai a matou o i ai, o ia te oe upu e ola ai. Haleluia, viia le Alii. Ah. O se tali o lo o aumai ai lagona o le o le loto atoatoa, lagona o le tuu faaaloalo o Iesu i luga, e leai lava se isi faamoemoega ua na o Iesu. O se tali e tau manino mai ai, e aunoa loa ma Iesu e leai se mea e mafaia e le tagata. Nana lea ona tali faapea Peteru, Iesu e, o ai a matou o i ai, o ia te oe upu e ola ai. Haleluia. Viia le Atua. Na e taga'i lea i le isi vaega o le tali a Peteru. Ah. O i ina o lo o auiliili mai ai ni vaega taua se lua e fia tata'i foi ai lagona o le savali i lenei afiafi. Po o fea o vaega ia e tumau ai pea lou taumulimuli iā Iesu ma loe faaauau o lau auaunaga fai mo Iesu. Fai mai le tali a Peteru, O le vaega muamua, ua matou talitonu, o le talitonu. Vaega muamua lena, ua matou talitonu, vaega e lua, ma ua matou iloa, o oe o le Keriso. A tatou tagofi e tuu faataatitia upu ia e lua o le talitonu ma le iloa, ona aumai ai lea i o tatou manatu ma lagona, e foliga mai o lo o talanoa le talitonu i se galuega lilo e le iloa e se isi. Leaga e le iloa atu e le tagata le mea la e talitonu i ai lou mafaufau ma lou loto. Haleluia. A o le iloa, o lo o talitonu i le vaai o mata. O lo, o lo o talanoa i le vaai o mata ona talitonu ai lea. Pei lava o le mea foi lele na fai mai ai Koma, a au le vaai i ona lima, ou te le talitonu. Haleluia, viia le Atua. Faamatalaga lena a Toma na fai, a ou le tago i ona lima na tutui fao ma lona itu, te le talitonu. O le vaai, o le iloa. O le iloa foi lea lea na talanoa mai ai le motu o tagata ma i latou ia na fetalai agai i ai Iesu ae fai mai, ua matou iloa o le atalii o Iosefa. Ua matou iloa o lou tamā ma lou tinā. Ua matou iloa o oe o le atalii o le kamuta. Ua matou iloa o oe na e tupuga mai Nasareta. Haleluia. Ia le Alii, ah. O le tali, o le iloa lea. Le iloa o mea e vaai i ai mata, faatoa mafai ai lea ona oo i le vaega lea e tau o le talitonu. Seiloga e vaai. Haleluia. O le a se vaega o le soifuaga o lo tatou, o lou soifuaga auauna ma lou ola auauna i le Alii, o lo o mafai ona faaauau ai pea le tatou savaliga ma mafai ai pea ona tatou mulimulitai pea iā Iesu seia oo lava i le iuga o lana, o le soifuaga lenei. Haleluia. Ia le Atua. O le a se vaega o le savaliga ma le tatou auaunaga o lo o mafai ai ona faaauau pea le tatou taumulimuli pea iā Iesu? Aua a tagai atu i le mea lea sa taumulimuli ai le motu o tagata, le a na fai mai a Iesu? Kou te le o taumulimuli mai o kou fia faalogologo i nisi mea. Pau le mea lea kou te taumulimuli mai ai, pe toe fai nisi mea ai i. Ia ua i ai foi le isi tagata lotu. Ha. Seiloga e fai le Haleluia. Seiloga e fai toanai o le iloa o la e fai toanai o le lotu i le Aso Sa, ia faatoa alu foi lea i le lotu. E faapena aga ma uiga o lenei soifuaga o lo o tatou i ai. Ah. Haleluia. O le a se vaega o lo o tatau mulimuli ai pea iā Iesu? O lo o tafilifili ai pea ta te o pea mo Iesu. Leaga o le filifiliga lea ua fai o le filifiliga saoloto. Na ua tuu mai foi e Iesu le avanoa i le ausoo, pule outou, e alii, a outou, tou te fia o foi ma outou. Ina ua tagai atu Iesu, ua taitasi lava tagata na taumulimuli mai ate ia ma o atu. U mai le patua o lea alu, u mai le patua o lea alu. Fai mai loa ma Iesu i le ausoo, ae a outou? Tou te fia o foi ma outou? Tali loa lea o Peteru, a matou o ea ia te ai, o ia te oe upu e ola ai. Haleluia. Viia le Atua. Ah. Te iloa o le soifuaga lea tatou te i ai, o le soifuaga e suamalie i le isi aso. E oona foi i le isi aso le ola auauna i le Atua. O soifuaga e mafai e faigofie lava ona eu e tiapolo le loto o le tagata ma le fia i ai i le auaunaga. Haleluia. A o tatou o tagata ua mauaa lo tatou ola auauna i le Atua, ma mausali lo tatou talitonu i le Atua, pei ona fai mai ai ia le isi vaega lena o le tala a Peteru, auā ua matou talitonu, talitonu lea i le loto, talitonu i le agaga o le faatuatua, o le galuega e le mafai ona iloa mai e se isi. A o i ina la i ai le malosiaga lena o lo o natia i totonu, e po o le a lava le tiga ma le matuitui o le savaliga i le Atua, e alu lava. Haleluia. E le na o le seina vaai atu i mea lelei ua faia. E le faia se faaiuga e le toe fia auauna ai i le Alii ina ua vaai ua leai ni faamanuiaga i totonu o le aiga. E le seiloga foi ua vaai ua luluti ma tele manuia i totonu o le aiga faatoa naunau lea e galue mo le Alii. Ae a vaai atu loa foi ua amata ona leai ni mea, ua leai se tupe, leai ni, ia ona le fia i ai foi lea. Leaga e lua galuega ia e pei ona avatu ia tali ia e lua o le nai vaega ia e lua o le tali a Petero. Auā ua matou talitonu o lo o talanoa i le galuega faaleagaga, galuega lilo a le faatuatua i totonu o le loto. Ma ua matou iloa, o lea e vaai o matou mata, ua talitonu o matou mata, ua talitonu o matou, o matou tagata, o oe o Iesu Keriso, o le Alo o le Atua soifua. Peteru lava lea lea na fesili i ai Iesu, a o outou, o le a sa outou tau ia te au? Kali Peteru, o oe o le Keriso, o le Alo o le Atua Soifua. Haleluia. Aisea? O le talitonu lena mai totonu o le loto. Talitonu lena na e teu malu i totonu o lagona ma le mafaufau. O oe o le Keriso, o le Alo o le Atua Soifua. Haleluia. O le a se vaega o faaauau ai pea lau, lou taumulimuli ia Iesu ma lou filifili pea e te savali pea mo le Alii? Tele vaega tatou te tali ai. E mafai ona tatou tali e ala ona tatou taumulimuli pea ia Iesu ona o Iesu na ia faaolaina au. O lona toto na faamaligiina e faamagalo ai au le tagata agasala. Mafai foi ona e tali e ala ona ou filifili ou te taumulimuli ia Iesu, o Iesu na suia lou olaga. E ala ona ou filifili ou te taumulimuli pea ia Iesu, ona ua tapena Iesu le ola e faavavau mo au. E ala ona ou filifili ou te mulimuli ia Iesu, ona o Iesu na ia faamaloloina ou mai. Ma le tele lava o mau tali, e pule lava oe ma le tali. O le a se mea e te filifili e ala ai ona taumulimuli pea ia Iesu? Haleluia. A le tali lena e pei ona tali ai i lenei afiafi. Haleluia. E le fiafia tagata e faalogologo ina ua fai mai Iesu o ia o le areto na alu ifo mai le lagi. Na ai outou tamā i le manai, ae na oti i latou. Ae o au nei o le areto na alu ifo mai le lagi, o se ai i lou tino, ma inu i lou toto, e ola o ia i le fa, e oo i le faavavau. Ae le fiafia tagata. Faapea uma lava uiga o le soifuaga lenei. E tiga lava o a ni upu e suamalie i le faalogologo ae tiga ai le mafaufau o le isi tagata. Te i lava lea ua vaai atu ua le toe iloa atu i le falesa. Te i lava lea ua moloau atu lava ua le toe iloa atu, ua le toe fia lotu. Ae si tamai tala la na fai ai. Faapena uiga o le soifuaga lenei. Le manaia o le manava o galuega e pei ona i ai lenei afiafi. O le a se vaega o lo o e filifili e tatau ai pea ona e mulimuli ia Iesu? Ia, le fetalaiga a Iesu na fai i le uluai taimi lava na valaau ai le tagata e sau. Amo lou satauro ma e sau. Ia ua amo amo le satauro, vaai atu, oi, ai le faigofie le mea. Ia te i lava lea ua vaai atu ua galogalo malie atu lava. Haleluia. Viia le Atua. Ia faamaualalo o ia ia te ia, ona ave lea o lona satauro ma mulimuli mai ia te ia. Leaga o le mea lena e ala ai ona le mafai ona faaauau le amoga o le satauro a le isi tagata, ona na e misi le vaega muamua, ia uluai faamaualalo o ia ia te ia lava, ona mulimuli mai ai lea ma amo lona satauro. O uiga o le soifuaga, e pei ona ou fai atu, e i ai taimi e suamalie ai, e i ai taimi e oona ai, e i ai taimi e te ata ai, e i ai foi taimi e te le fia pula ai ma e le fia faalogo ai. Le olaga auauna i le Alii. Leaga a oo ina test tatou i upu ia tatou te tautala ai, e alu alu lava le manaia o le lauga, e alu alu lava le manaia o siaka tautua ma le auaunaga i le Atua, ae eu loa foi e le isi tagata ae la e le i tapenaina le manatu ma le mafaufau. Ia lea ua vaai atu ua le fia i ai. Haleluia. O le a la se tali? Na ua tuu lava e pe Iesu ia Peteru aemaise le ausoo. Fai ai se latou filifiliga. Ali, o lea ua o atu ia le aualii ia fia fai manatu ia sa tatou i ai. Ae a outou? Mai Peteru Iesu e. A matou o ea ia te ai o ia te oe upu e ola ai. E le o talanoa Peteru, a matou o ea ia te au, ia le tele meaai ia te oe Iesu. Vai le fanga maua fua meaai ia na fafaga i tagata. E le o tali i gā Peteru. Leaga o le meaai la ua fai mai Iesu o meaai e pala. Ae o le tali e Peteru lea ua ave, o ia te oe upu o e ola ai. Haleluia. O upu ia e fafaga ai le ola faaleagaga o le tagata. E fafaga ai le tagata ina ia mauaa ma mausali lona ola auauna i le Alii. A tutupu mai ai la ni pefea o le soifuaga, ae ua maona faaleagaga le tagata e ala i upu ma tuleiga mai le Afioga Paia a le Atua, e faigata, e faigata ona maluelue lona mafaufau faale-faatuatua. Aisea? Leaga ua lava tapena, ua maona i upu o le Afioga Paia a le Atua. Ua laulelei i upu o lo o fafaga ai i le aso ma le aso. Alu le lotu i le Aso Sa, faalogo i le lauga. Ala ae le taeao, ki atu le Facebook, la e sau le isi lauga. Alu i le isi taimi toe ki atu e uma le isi lauga, sau le isi lauga, sau le isi lauga. Tele o lauga eseese na e te faafofoga i ai i luga o upega o fesootaiga aemaise o totonu o le falesa, e le o misi, e le o asa ia sina fasi mea e aoga i lou soifua, e aoga foi i lou ola auauna i le Alii. Po o le a lava le ituaiga failauga la e talanoa mai, e sau ai lava sina upu itiiti e fafaga ai lou soifua auauna ma faatonu ai foi lou olaga auauna i le Alii. O uiga na o le soifuaga lenei. O le aoga foi la lea o le fafaga o i tatou i upu e ola ai. Pei ona tali Peteru, o le fiafia e faalogologo iā Iesu ma ana auaunaga. O i ina lea na mafua mai ai le mausali o le ola faatuatua o Peteru. Mausali o le ola faatuatua o le ausoo, ina ua fetineiai ma fetaiaina i latou ma tulaga o osofaiga ma tulaga o taimi na osofai ai lo latou faatuatua ma oo ai lava ina oti faamaturo e le toatele, e le i mafai lava ona toe foi, e le i toe liliu ese ai, ona aisea? Ona ua lava tapena lo latou ola auauna e ala i afioga tuleia Iesu Keriso, a o latou mafuta i luga o le fogaeleele. Haleluia. Viia le Atua. O le a se vaega o una'i ai pea oe e te mulimuli pea ia Iesu? A i taua ina ne i tapa tautali le ta savaliga. Pe lapelapea i le ala le ta savaliga ona faapea ai lea o taua oi e le toe manatu mai Iesu ia te i taua. Aua le augani a le savali i lenei afiafi o le manaia o le manava o galuega, ia tumau lava le ta auaunaga ta te savavali ai pea. Ua uma ona faataatia mai e Iesu. Ua uma ona faataatia mai e Iesu o lo o i ai le manuia pei ona fai atu ai Iesu i lona ausoo. Ana leai, ua ou alu e sauni se mea nofo ai outou. Ua uma la ona faataatia e Iesu o la outou auaunaga ma mea ia tatou te faia i le soifuaga lenei, o lo o ua tapena e Iesu le apitaga mo i tatou i le lagi. O le ola lea e faavavau. Haleluia. O le a se vaega o lou soifua auauna o lo o e filifili ai pea e te mulimuli ia Iesu? Leaga o le filifiliga lea tatou te faia, o le filifiliga saoloto e pei ona i ai le mau tauave o lenei afiafi. Haleluia. E le seiloga o mea e vaai ai o tatou mata e o manuia, ua faamanuia ai le Atua i o tatou aiga. E le faapea na pau na o taimi tatou te fiafia ai auauna i le Alii. Leaga e i ai taimi e matua mativa ai le olaga auauna, ua leai se tupe, leai se mea. Ia o i ina e tofo mai ai taua po o faapei lo ta faatuatua i le Alii. Haleluia. E le na o mea la e maua o le tino lenei, e le na o le oa ma le tamaoaiga le tino, ae aua ne i galo o lo o ua tapena e le Atua le ola e faavavau mo i tatou. O le mulimuli ia Iesu, o se filifiliga e mafua mai i le manao ia i ai se mafutaga ma le Atua. O le manaomia o le faaolataga ua faaolaina ai le tagata mai le agasala, ma le sailia o le faamoemoega moni, ma le uiga o le olaga. E mulimuli e faamoemoe i ai le tagata. E mulimuli tagata ia te ia, auā ua iloa o ia o le Faaola. E ofoina atu le alofa e le faatuaoia, o le alofa tunoa ma le ola e faavavau. Haleluia. I ai vaega e taua mo le olaga auauna ma le olaga taumulimuli o le tagata ia Iesu. O le sootaga ma le faamoemoe. O le mulimuli ia Iesu e toe faafoisia ai le mafutaga i le va o le tagata soifua ma le Atua, ma maua ai se lagona manino o le faamoemoega ma le taitaiga a le Agaga Paia. O le vaega lona lua, o le faaolataga ma le sootaga. O Iesu ua na o ia e toatasi na ofoina lona soifua e maliu mo le faamagaloina o agasala ma le faasaolotoina o le tagata mai le agasala. Vaega lona tolu, o le taitaiga ma le upu moni. O ana aoaoga e ofoina atu ai le poto mo le ola i se olaga faamalieina e masani ona taua o le ala, o le upu moni ma le ola. Ma le vaega lona fa o le faamoemoe mo le lumanai. O le mulimuli ia Iesu, e ofoina atu ai le faamoemoe mo le ola e faavavau. Pei ona ou fai atu, o gafea o le o vaega eseese o le soifuaga o lo o mafai ai ona e naunau pe te mulimuli pe ia Iesu, pe tiga, pe faigata, pe faigofie, pe ae i vanu, ae i mauga ma ifo i vanu, o a lutia e fetaiai mai tatou, o le a sau filifiliga? E te naunau pea e te mulimuli ia Iesu. A ua aumai ia Iesu le filifiliga saoloto o le tagata. Ae o nai vaega na e toe timata ai i le olaga auauna o le tagata i le Alii. Aisea? Leaga o Iesu na ia tapenaina le ola e faavavau e ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo. Lea o lo o tatou alo atu i lena vaiaso, faamanatuina ai e le au kerisiano le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso nai le oti ma le tuugamau. Amata e le o le taimi lenei tatou te tutū ai i le valaau a Iosua. Pule outou po o ai tou te auauna i ai. A o au ma lou aiga, matou te auauna i le Atua. Haleluia. A matagofie se aiga, tigaga faafesagai ma faafitauli. A la e vaai mai lava le faifeau o la e gaugau. La e gaugau lava e alu atu e auauna i le Alii. Aua foi ne i galo tatou te le o i le lotu ona o le o le sootaga ma le faifeau, ona o le sootaga ma o tatou tauaiga i totonu o le falesa. E tatou te o i le lotu e pei ona avatu nai vaega e pei ona to malaulau i lenei afiafi, o le toe timataina lea o le sootaga vavalalata o le tagata ma le Atua. E toe faufau ma toe poupou ai le olaga faatuatua o le tagata, ia mauaa ma mausali lona talitonuga ma le tatou talitonu iā Iesu, o ia o le Alo o le Atua Soifua. Haleluia. Ia le Atua. O le filifiliga e saoloto, o le filifiliga foi e manuia ai, a o le filifiliga foi e faaletonu ai. Haleluia. Manaia tautinoga a Peteru, ua avea lava lea ma faamalosiau mo i tatou i lenei afiafi. Vaai atu Peteru, o le a se manaia ia te oe i lou vaai atu ua taapeape taitoatasi atu lava si au Ekalesia. Vaai atu lava ua o atu isi, vaai atu lava ua uma ifo i tua o isi. Fesili lea i le Atua po o le a le mea lena e faaletonu. Ae o luitau na o le soifuaga. E le te i te i fuli mai le tua o le tagata. E ala ona fuli le tua o le tagata, ia e lua lava mea ua le fia auauna i le Alii. Ia po o a foi nisi fuafuaga ma nisi vaega le maalofia e oo i ai le auaunaga, ni fita ma ni faafitauli o le savaliga, ia e tasi lava le mea e auga i ai le faamoemoe, e pei ona i ai lenei afiafi. A tutupu la faafitauli, o le a sau faaiuga, o le a sau faaiuga? Ta te le toe fia i ai ea i le faaolataga ona o le taita i le tagata, ae faafefea Iesu Keriso o le na maliu i le satauro mo oe ma au? Te i a lea ua ta toe foi i tua fai le tuuinanauga o le olaga, ae faafefea le mafutaga ma Iesu, o le na ia togiolaina i taua o tagata agasala? Faapena savaliga ma tulaga e i ai lenei vaitau o le soifuaga. Tele vaega e luitauina ai le ta savaliga. Ae sese loa le ta faalogo, sese le vaai, sese le mea e tu ai o ta vae, o i ina e ala ai ona mafua mai le sese o le filifiliga. Aisea? Leaga ua sese le leo la e faalogo i ai. A o le a le mea na e alu ai fua i o? Ia ua ala fai atu ai ia te oe, aua te toe alu. Tele luitau. Vaai oe ia ma vaai au ia i le Atua. Po o le a se faamoemoe o le Atua mo oe ma au. O le a se faamoemoe o le Atua na tuuina ai oe i totonu o lena Ekalesia e te auauna ai. Serve mai ina. Tautua mai ina. Aua ne i avea luitau ma faafitauli o le soifuaga ia ma ala e sese ai le ta filifiliga. Manaia le tali a Peteru iā Iesu e pei ona fai ma tatou savali i lenei afiafi. A matou o ea ia te ai, o ia te oe Iesu upu e ola ai. Ua o matou talitonu, ua matou iloa, o oe o le Keriso, o le Alo o le Atua soifua. Haleluia. Kuʻu tagata ia la ua o e o. E ua foi nei, ia, ia i faataimi e ki koe folo ai ka manga e kere koe pōpō tau au kuso. I kau le savaliga a kākou o lele i, ke i o le ola e faavavau, o le a le mea la e faapena ai. Ae ua le vaai atu ua u mai le patua o le tagata ua alu ia faapea ia mea sili la ua alu ai. Leai o le galuega fai faatasi a tatou. O pogi mai se o le a pau atu i le agasala. O le isi lena ou faamanuiaga. O ai se na te toe aumaia le tagata mai le agasala. O le isi lena faamanuiaga i luma o le Alii. Haleluia. Hoe poupou tauau fai ai. Faamalosi. E le o toe mamao le tatou savaliga. Tele aso sa e tautua ai. Tele aso sa e auauna ai i le Alii. Tele agaga sa malolosi ona o lau lauga. Ae le o le tatou vaai atu loa ua solomuli le sina tagata o tatou faapea loa, ia mea sili la ua alu ai. E leai, a o i tatou o le fanau a le Atua. E ao lava ona tatou toe popo, aumai totonu le tagata. Aumai totonu le tagata. Valaau le mamoe na ua se, aumai totonu. Aumai, aumai totonu, pei o le pese foi lea a le aoga Aso Sa. Aumai i totonu, aumai i totonu, aumai i totonu ia Iesu. E aumai i totonu, aumai i totonu, mai le agasala. Viia le Atua, o le savali lena mo i tatou i lenei afiafi. E i ai lava vaega e luitau ai lou soifua ma lou ola auauna, ae aua ne i avea ma vaega e ta te solomuli ai ma faia ai ni filifiliga e ui lava o le filifiliga saoloto la e aumai e Iesu. E le faapea o le a faapea mai ai Iesu e alu ma alu. Aua e faafetai, e le iloa pe na i ai nisi o le ausoo po o a ni faaiuga a nisi o le ausoo na mafaufau i ai. Ia, a o Peteru lava ia ou te lagona vai oe o le tala lea a Peteru, na toe nonofo uma ai lava tagata. E le i iloa i le aualii ia o Toma ma Patolomai, oi, ia Patolomai, ia o ai ma nisi o le ausoo, Mataio, ia pe le iloa po o a ni o latou mafaufauga i le taimi na fai mai ai Iesu, e a outou ai, tou te fia o foi ma outou, le iloa pe i se isi o le aualii ia na fia alu ai. A o le taimi lava na toe gagana ai Peteru o le tagata na i ai le tofa ma le agaga o le Atua, o i ina na toe feliuaina uma ai lava mafaufau o le ausoo. E le i i ai se isi na alu ese. Seivagana Toma lea, o ia ai, ia le tama o Iuta lea na faanataina Iesu, ia lea e le i iu lelei lana tausiga. Ae le faapea o le a faapea mai ai Iesu, e a tou te fia o alii ma outou. Ia ona vaai mai lea o Iesu i lau o. Aua, a, tatou onosai i le galuega a le Atua, onosai i le galuega tauave e tatou satauro. E tofu lava le tagata ia ma lona satauro lea e tauave. A, o le tatou onosai, o le tatou tumau, ia ma le tatou tali i tiga o le galuega, ia o i ina e oo ai taua i le faamanuiaga ua tapena e Iesu, o le ola lea e faavavau. Ia, tatou savali lena i lea afiafi, tau ina ia faamanuia le Atua, o a foi ni lavasiga o feagai ma si o tatou atunuu, ia agalelei atu le Atua, pai atu lona filemu i luga ia te outou. O ai foi nisi o maua i mai o le tino, ia tatalo pea mo le faamalologa. O a ni manaoga, tonu o aiga, ia, ia i ai foi le agalelei o le Atua e faamanuia lea aiga ma lea aiga. Ia agalelei le Atua ia te outou uma, ia i ai lona filemu, ia e tapasaina ai le folauga i lenei foi aso, ia aemaise lenei vaiaso ua tau amata i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faafetai atu mo i latou foi o lo o faapea ona maimoa mai i le tatou polokalame i lenei afiafi, faafetai foi mo komeni, ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia, agalelei, agaalofa, faafetai le lagolago mai i le tatou polokalame, aemaise foi le uso ia Ulale. Ia, viia le Atua i le faafofoga mai foi i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae tatou savali lea o le manaia o le manava o galuega, ia faamanuia tele le Atua fuafuaga o totoe i lenei afiafi, ia o le a faaiu tatou i se tatalo. Lo matou Tama i le lagi, i le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, faafetai ua faaiuina polokalame o le manaia o le manava o galuega mo lenei afiafi. Tatalo ia i ai pea au faamanuiaga i luga o lau fanau faatuatua. E i ai taimi le Alii ia o le savaliga e luitauina ai o matou olaga. Ia ae matou te talitonu e te le tuulafoaiina i matou. Tatou au pea ma oe le Alii e, ia e manuia ai a matou faaiuga ma filifiliga matou te faia. O ai nisi o fia maua le saolotoga i lenei afiafi, tatalo o oe lava le Atua e le puupuu lou aao e te aapa atu ma e faamanuia i se tasi o fia maua se manaoga po o i ai foi ni mea o mafatia ai, faasaoloto i lau afio. Tatalo le Alii e, faamanuia i lau fanau faatuatua i so o se vaega o faafofoga mai ai, faamanuia foi i luga o lenei polokalame, le susuga foi i le Faatonu ia Mikaele Bretta, aemaise foi le faletua ma le auaunaga, i ai le manuia o lau afio. Tumau ai ia te oe lou viiga lo matou Atua, ona o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, o lona Suafa ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene, amene. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi, ia ona Suafa o Iesu, soifua ma ia manuia.